Ahellil wis 6. Psaume 6. Imeqqranen n icennayen, s wegrambi bu tmanya n lexyuḍ, ahellil n Dawed. Ay Ameɣlal, ur yi-ttɛaqab ara seg wurrif-nni terfiḍ, si zzɛaf-nni tzeɛfeḍ, ur d iyi-ttlummu ara. Ḥunn fell-i, ay Ameɣlal, aql-iyi dubeɣ. Seḥlu-yi, ay Ameɣlal, iɣsan-iw ttergigin. Aql-iyi rwiɣ akk. I kečč, ay Ameɣlal, akka? Uɣal-d, ay Ameɣlal, sellek tarwiḥt-iw. Sellek-iyi ɣef ddemma n ṛṛeḥma-k. Lmeyytin ur d-ttaddaren ara isem-ik, anwa ara k-iḥemden di laxert? Ɛyiɣ si nnhati, mkul iḍ swayeɣ ameṭreḥ-iw s imeṭṭawen. Usu tewwi-t lḥemla n imeṭṭi. Yenqes yiẓri-w seg uɣeblan, ceggben-iyi yiɛdawen-iw. Beɛdet akkin fell-i a kenwi ixeddmen lbaṭel. Ameɣlal yesla-d i unhaq-iw. Ameɣlal isla-d i unhaq-iw. Ameɣlal isla-d mi t-ttḥellileɣ. Ameɣlal iqbel-d taẓallit-iw. Iɛdawen-iw merra ad nneḥcamen, ad ten-teṭṭef akk lxelɛa, seg uneḥcam-nni nneḥcamen, ad uɣalen ar deffir.